Kalian pengunjung Puskesmas Tanjung Enim, semoga dalam keadaan sehat walafiat dan kalau yang sakit akan menjadi sehat dan tidak kembali sakit. Baiklah, saya yang berdiri di sini akan memperagakan cara 6 langkah cuci tangan pakai sabun. Yang pakai sabun Bu ya, bukan yang pakai yang hand sanitizer itu ya. Baiklah. Langkah pertama, mungkin saya ini ya. Memperagakan tangan ya. Yang pertama yaitu kita bilas air ke tangan kita, kemudian pakai sabun. Tangan kita seperti ini Bu ya, Ibu Bapak sekalian. Tangan kita diusap-usap kedua, kemudian punggung tangan bergantian sebelah kiri dan sebelah kanan. Kemudian jari-jari tangan kita disatukan seperti ini supaya kuman-kuman yang ada di sela-sela jari ini terangkat. Kemudian dibalik seperti ini Bu Bapak, supaya yang dalamnya ya, yang tadi luar ya, sekarang yang dalamnya seperti ini ditaut-tautkan seperti ini, yang agak lama sedikit. Kemudian selanjutnya seperti ini, jempol bergantian kiri dan kanan. Kemudian yang terakhir sela-sela jari, kuku jari seperti ini, dibundar-bundarkan seperti ini atau dimaju mundur tidak apa. Kemudian kiri kanan seperti itu. Setelah itu kita bilas sebersih mungkin. Sudah, itu saja mungkin 6 langkah dari cuci tangan pakai sabun. Mungkin Bapak Ibu sekalian ada yang ingin ditanyakan atau yang kurang mengerti, silakan untuk bertanya. Kami membuka sesi pertanyaan, silakan Bapak Ibu. Terus selanjutnya, nah ya sudah dipelajari, ditautkan, sudah seperti ini. Nah iya, untuk berapa lama dirasa sudah cukup. Kemudian dia bergantian, terakhir ya sela-sela jari bergantian juga kiri dan kanan, kemudian dibilas sebersih mungkin. Setelah itu selesai ya. Ini Pak, ini Pak. Ya gitu. Bergantian kiri dan kanan Pak ya. Iya. Selanjutnya enggak lagi ya Pak. Jempolnya Pak. Ya kiri dan kanan Pak ya. Iya. Yang terakhir tidak ada lagi Pak. Ini Pak, ini sela-sela jari. Ya sela-sela jari bergantian kiri dan kanan. Iya. Bilas pakai air. Jangan ulang-ulang Pak ya, yang gini-gini tadi ya, kamu sudah bersih. Langkah pertama. Langkah pertama, kedua. Selanjutnya ditautkan Pak. Ini loh, kayak dulu tadi. Iya tadi. Iya. Kemudian setelahnya jempol, jangan itu lagi. Sering kan Bapak mulus-mulus ini ya. Punggung jari ya. Nah ya kiri dan kanan. Ya. Terakhir setelah jari. Ini Pak, Setelah ini Pak. Ayo, kayak ulang Pak ya. Kiri dan kanan ya, cuci. Ya, terima kasih Pak ya. Satu. Yang kedua, oke, jangan ini, pelan-pelan. Satu. Pertama Ini digosok kayak ini dulu. Yang pertama, enggak, tangannya digosok-gosok. Nah, yang kedua, baru punggung. Nah ya. Yang ketiga, tautkan. Nah ya. Yang empat, iya. Yang keempat, terus yang kelima jempol. Kiri kanan, yang keenam jari-jari. Yo. Bisa Bu ya, dari yang dengan keluarga tetangga Bu ya, tolong ya. Karena ini merupakan salah satu usaha kita pencegahan ya, pencegahan untuk penyakit menular. Saya rasa sudah dapat dimengerti ya Bapak Ibu sekalian. Minta tolong nanti di keluarga tetangga kasih tahu. Nah, ini loh 6 langkah kalau kita nak cuci tangan pakai sabun ya, bukan
sanitizer bukan ya? Baiklah, kami akan memperagakan etika batuk yang akan disampaikan oleh teman saya, Enika Bila. Akan menyampaikan tata cara etika batuk ya. Kalau selama ini karena ini kan masih pandemi, jadi kalau masih pandemi ini kita semua pakai masker ya. Jadi nggak perlu kalau misalnya kalau misalnya nggak pakai masker itu bisa kita ada sapu tangan ataupun tisu ya, kita tutupkan sini kalau batuk, jadi nggak nular kemana-mana. Pakai tisu atau pakai tangan, pakai tangan ya. Kalau misalnya batuk itu karena sekarang belum pakai masker, di masker aja kan nggak nular kemana-mana. Tapi kalau misalnya nggak pakai masker, nggak pandemi lagi, itu bisa pakai tisu, sapu tangan, ataupun kalau memang nggak bawa tisu, sapu tangan, itu pakai ini aja, ya. Itu ngerti nggak Bu? Kalau misalnya kita ada batuk, itu etika batuknya untuk pencegahan penyakit ke sesama kita, ya. Kalau misalnya nggak ada tisu, nggak ada masker, nggak ada sapu tangan, itu bisa pakai ini, ya. Jadi nggak